それではウィル・オスプレイ選手です。よろしくお願いいたします。 Thank you for coming to the show. Thank you for having me. もうじっくりお話しするのは今回が初めてになるんですが、実は先ほどまで技の名前の話で随分盛り上がってたんですよね。チェルシーグリーンという技がとんでもなく怖い話に由来するっていうことでびっくりしました。 So before the show start, I asked you about the names of your moves, and when it comes to Chelsea Green, you told us some creepy story about UK, and that was very surprising. Yeah, well, it's just if anyone wants to know about it, it's simply just back in like the hooligan culture around football. Like I heard of one where they put like a credit card in the geezer's mouth. It spreads it apart and they punch it and it like creates a cut on the inside of the mouth, leaving like a smile looking. So it was given the name the Chelsea Grin or the Chelsea Smile. Right. But like, so yeah, that's why I called it. Seeing your guys' face was kind of funny. 知らなくてびっくりしたんですけどって、アメリカね、UK イギリスのフーリガンね、サッカーのファンとかっているじゃないですか。ああいう人たちのなんかちょっと喧嘩カルチャーの中でクレジットカードを横にしてこの口にはめ込んだところをほっぺたを殴る。そうするとクレジットカードのが細いに切れる。はい、そうすると左右に言っちゃえばジョーカーみたいにね大きい口になる、口裂けになる、あれがチェルシーだからグリーンじゃなくてグリーンね、スマイル、ちっちゃいスマイルのとグリーンって言うんですけど、はあ、グリーン緑じゃないんですね。そう、it's a green with green ね、そう、green。はい。だからチェルシーグリーンとかチェルシースマイルっていう風に呼ばれてて、それを名前として使ってる。だからチェルシーの人が使ってる喧嘩のやり方ってことですか。So is it something like a Chelsea style or just a casual football hooligan I think culture? it is I think it probably, if I was going to guess, originated from there. Like I don't really know that much about it. I just know that it's a thing. Right. どこが由来とかはわからないんですけれども、でもサッカーのファンの間だからチェルシーからかもしれないけども、もうみんな傷がある人はチェルシーグリーンって呼ぶっていうのは知ってる、イギリスでは。あなたはここ傷ないからやられたことないってことですね。But you haven't done it before because you No, I've never done it before. God, I'm not that much of a sicko. Like, 俺そこまで悪じゃないです。いや相当でもストリートファイトやってたでしょ。I've seen guys with it. Like I've seen guys with it. I know guys with it, but like, no, I've never done it. 身近に傷がある人も向こうでは知り合いでいたんですけど、自分はないです。あとはね、チーキーナンドスキックってあるじゃないですか。That's my favorite. あれはどういう意味なんですか。 And what does that mean? Sorry, having to explain this is kind of funny. そう、なんか説明しなきゃいけないのがちょっと面白くなっちゃうんですけど。It's just.何思い出し笑い。 It's just my favorite food in England, and then, like, 自分が好きな食べ物なんです。like そうなんで there's す a か。 place called Nando's in England. Is where you'd go to get your food. I just love Nando's, so like it would just became a saying, going to get a cheeky Nando's. So then like. Just someone asked me what that move was, and I went cheeky Nando's kick. Like it was just a joke. I didn't think anything. It's no meaning behind it. 実はだから深い意味なくって南道っていう食べ物。南道ってどんな食べ物。What kind of food is Is this it? grilled chicken? グリルチキン。 Portuguese chicken. I feel like such a tit. I feel like such an idiot for なんかね explaining 説 this. 明したらバカみたいな。あ、そういう話。なんか本当意味なく I っ was て。 like 19 years old. They went think of a move name. I went cheeky Nando's kick. I was a kid. まだ19歳ぐらいで技の名前を考えるっていうところで地域避難道キックってなんかポロッと言ったものがそのまま技の名前にもずっと使われてるんです。へー。だからそれ聞かれることがもう初めてっていうか、すごくストレンジな体験ってことですね。 But is it weird that people ask you about your name moves like this? Yeah, or like, I always think it's funny because like a lot of the names that I came up with were when I was like a kid, and like now I'm a grown ass man. Like, do you know what I mean? That's why like I think I just call it the hook kick. I call like I call it springboard forearm. I don't call it pip pip cheerio anymore. Like I think it's just like I was super immature back then, and I was just a kid.
And then when I finally got here, I was into New Japan. I was still a kid. Like, do you know what I mean? Like, I haven't like matured or grew up since like 2020. Like, do you know what I mean? So もう子供の時にやってた技とかを、そしてまたT になってプロレスラーになってまだ若かった頃につけた名前をそのまま新日本プロレスで来日しても使ってるから、なんかね、成長ないなというか子供の時につけた名前だからなんかもうね面白いな、逆に面白いなって思ってます。はい、でも技、今回新しい技リープオブフェイトもそうですけど、次から次へといろんな技をねやってますけど、あれはいつどうやって思いつくんですか？ But how can you come up with all those different kind of moves and aerial acrobatic moves? I had like such a background in trampolining, dance, gymnasts when I was a young man. But like, I would watch wrestling as a kid, and I would be able to like watch it, break down the moves, and then go practice it on a trampoline. So then, as you grow up and like you evolve, like I was still able to keep my athletic background, but I was able to put it into pro wrestling. So I've always had, I don't know, like I've always been able to look at things a little bit differently, but I can't explain why I look at it this way. It's just how I view it. Maybe autism or ADHD was the right answer for that. But like トランポリンとか、あと体操とか、あとダンスもやってたんです昔。でトランポリンやりながらもプロレス見るのが好きだったので、よくこう試合を見ては選手の動きをこう細かくブレイクダウンして見て、それでトランポリンの上でその動きを再現とかしてたんですって。なので今も多分そういう見方、多分みんなが見てるようなプロレスの見方というよりも、そういう細かく細分化して選手の動きを見ているかもしれない。なのでちょっとそういう他の人とは違った見方をしているのかもしれないですね。ダンスっていうのは何歳で始めたんですか？ So when and how did you get into dancing when you were a kid? 真夜中のレッスルキングダムポッドキャスト